Sekarang udah masuk musim pancaroba nih. Anak-anak wajib banget konsumsi madu batuk hitam. Karena madu batuk hitam ini bagus banget buat jaga daya tahan tubuh anak-anak biar nggak gampang sakit. Dan kalaupun sudah batuk pilek, ini boleh banget dikonsumsi setiap hari karena rasanya yang manis dan anak-anak pasti suka. Kalau untuk harganya ini sangat terjangkau ya. Aku beli satu dus ini hanya 20 ribuan aja. Pas banget di kantong dan ampuh banget buat anak-anak jaga daya tahan tubuh dan penyembuhan batuk pileknya sehari-hari. Yuk samaan kayak aku mumpung masih ada stoknya. Stok yang banyak di rumah, beli di keranjangku sekarang.